pastor a big voice. Unikeza umfundisi izwi elikhulu. And he does not compensate my voice with Bese that big ngangincindezeli voice. mina. No, it's not fair. Akanalo iqiniso. Are we still together? When I started here on Sunday, Sithe masiqala ke ngesonto, I actually said to you, God is God. Ngathi mangikhuluma ngathi uNkulunkulu unguNkulunkulu. You remember me saying that? Sisakukhumbula lokho? Yes. Then the second day, who remembers what I said? Ubani okhumbulayo ukuthi ngathini ngelanga lesibili? Okay, let me hear. The ability of God. Ukukhona kukaNkulunkulu. Then the third day, who remembers what I said? Ubani okhumbula esakhuluma ngelanga lesithathu? Okay, you don't remember. Ngathi asisakhumbuli bazalwane. All right. Today, is it the fourth day or fifth day, Pastor Mabasu? All right, who remembers day number 4? Ubani okhumbula usuku lwesine? Okay. All right. Who remembers let's cross over? Ubani okhumbula inkonzo eyayithi asiwelele ngaphesheya? Eyayizolo. Okay. What else did we say? Ikuphi okunye sikuxoxile izolo? Yes, ma'am. Sixoxe ukuthi when the storm arose, kwase kuba khona ukuthi Jesus Christ arose. Kwase kuba ukuthi ma uJesus Christ ese arisile, i-calmness arose. So yilokho. Okay. Monday morning, who remembers what was said? Ngomsombuluko ekuseni ubani okhumbulayo ukuthi sasithini? Okay. Yes, sir. I think Monday morning is the one with Daniel chapter 3, that's the one. Oh, that's the one. One was the one. Okay. Make something? To say what is saying. All right. We are going to traverse another journey together. Namhlanje ke sizophinde sithathe olunye uhambo ndawonye. And you have seen that I'm not a very loud person, Seniyazi ukuthi angiyena umuntu okhulumela phezulu kakhulu. But you have seen that I'm very logical in my discussion. Kodwa senibonile futhi ukuthi ngilandelisa kahle And ekuxoxeni kwami. today we have a lot of discourses that we're going to be going into. Namhlanje ke siney'ngxoxo ey'ningi esizohamba singena kuzo. I want you to listen carefully. Ngifisa nilalelisise. Are we still together? Sisendawonye. Today I'm going to be using Exodus chapter 3, verses 14, 13 and 14. Namhlanje ke sizosebenzisa yona incwadi esishiwo. And it's going to be read in isiZulu. Sizolifunda ke ngolukaMageba Exodus isahluko sesithathu indimana u13 no14. Ifundeka kanje: uMose wayesethi kuNkulunkulu, bheka lapho ngifika kubantwana bakho bakwaIsrayeli ngithi kubo, uNkulunkulu wawoyihlo ungithumile kini, bese bethi kimi, kubani igama lakhe, ngiza kuthini kubo na? Uverse 14, uNkulunkulu wathi kuMose, nginguye enginguye. Wathi, uza kusho njalo kubantwana bakwaIsrayeli uthi, ungikhona ungithumile. Amen. I want us to get a setting of the story. Ngifisa siyithole kahle umsuka wendaba. The story begins with Moses, Indaba iqala ngoMose who was tending sheep of his father in law. Owayebheke umhlambi kamkhwe wakhe wezimvu. This very day, Ngalo lolu suku he leaves where he was staying. Usuka endaweni ayehlala kuyo. He takes the sheep to the western side Uthatha izimvu uzisa ngasempumalanga ngasentshonalanga of Mount Horeb. Entshonalanga yentaba iHoreb. The first verse says something very important. Indimana yokuqala ke isitshela into It ebalulekile. calls this mountain Ibiza le ntaba the mountain of God. ngentaba kaNkulunkulu. But this mountain Kodwa le ntaba is not in Jerusalem. Ayikho eJerusalem. This mountain Le is ntaba far from Jerusalem. Iqhelile neJerusalem. And it's called the mountain of God. Kodwa ibizwe ngentaba You are kaNkulunkulu. going to follow why it's called the mountain of God. Nizolandela ke ukuthi kungani kuthiwa intaba kaNkulunkulu. Now, Moses is taking his sheep to where they are enjoying themselves, to the pastures. UMose ke uholela izimvu emadlelweni. Now, all of you might know that Mount Horeb was a place which was more of a desert. Nizokwazi ukuthi intaba yaseHoreb kwakuyindawo eyayiwugwadule. Now, as a desert, you know that there was no grass. Ugwadule ke siyalazi ukuthi utshani alubi khona kulo. Therefore, there were shrubs that were there. Ngakho ke kwakunezihlahlana ezazimile ezincane. Are we still together? Amen. And therefore, the other thing that we know about a desert Okunye futhi esikwaziyo ngogwadule is that a desert is very hot. Ukuthi ugwadule lushisa kakhulu. Therefore, fires are actually coming out in the desert. Ngakho kubuye kubuke nemililo ogwadule. Now, Moses is now taking the sheep to this place. UMose ke uholela izimvu kule ndawo enje. And as he comes closer, Uma eya he esondela kuyo spots a burning bush. ubona isihlahla This esivuthayo. was not a surprise to him. Kwakungasiyona into emthusayo ke le. Because bushes were burning every day. Ngoba izihlahla zazisha nsuku And zonke it was not a ogwadule. miracle that a bush was burning. Kwakungesona isimangaliso ukuthi isihlahla And he siyasha. was not even caught by the idea that there's something happening Futhi there. akazange acabange ukuthi kungahle kube nento eyenzakalayo Because in kulesi his sihlahla. mind, he had an idea, how long does a bush burn? Ngoba emqondweni wakhe wayesenolwazi ukuthi isihlahla sivutha isikhathi esingakanani. He was there in the morning, Wayekhona ekuseni, he was there during the mid morning, abe khona futhi and he knew nasemini. That a bush could still be burning at that time. Wayazi ukuthi isihlahla sasingavutha sonke leso sikhathi. Are we still together? Sisendawonye. Then he noted something Kwase kuba khona kuqaphela before he could leave ngaphambi kokuba in the ahambe afternoon selihwalala that ilanga. the bush was still burning. Wabona ukuthi nasi isihlahla That sisavutha. troubled Moses Kwaqala ke lokho because he kwamkhathaza. knew how long a bush would burn. Ngoba wayesazi isikhathi This sokuvutha kwesihlahla. one was a special one. Lesi sasivutha It ngenye is indlela. not ending when it's supposed to be now consumed. Ukuvutha kwaso akupheli nakuba That kumele is ngabe the first thing sesiqothuliwe that manje. attracted his attention. Into yokuqala leyo yamthathekisa. And he came closer to the bush. Kwase yasondela kulesi sihlahla. When he came closer to the bush, Kwathi mayesondela he kuso heard a voice. wezwa iphimbo. And the voice was saying to Iphimbo him, lalithi kuye, "Don't come closer. ungabusasondela. Remove your sandals." Khumula iy'mbadada I want zakho. us to spend some time in the issue of the sandals that must be removed. Ngifisa ukuthi lesigxileke la kulezi iy'mbadada. Now he said, Uthi yena the reason why you should remove them, isizathu sokuthi it is uyikhumule because this place is holy. kungenxa yokuthi le ndawo okuyo Now, indawo Moses, engcwele. yesterday, Izolo he walked uMose in the very same place. uhambile kule ndawo. No one said to him, Akekho oshilo "This kuye place is holy." ukuthi le ndawo ingcwele. Are we still together? Sisendawonye. But now, Kodwa manje that the bush is burning, njengoba sevutha lesi this sihlahla place is le holy. ndawo isivele yabangcwele. Remove your sandals. Khumula iy'cathulo. Now God is saying to Moses, Uthi uThixo kuMose the sandals iy'cathulo are blocking my access to you. ziyakuvimbezela ukuba I ngifike want you kuwena. to come closer to me. Ngifisa ukuthi usondele I kimi. want to have a conversation with Ngifisa you. ukuba nengxoxo I nawe. want us to interact. Ngifisa sikhulumisane, kodwa lezi mbadada Are blocking us. ziyanqanda. Remove Zisuse the sandals. lezi mbadada. Now I want you to know something very important. Ngifisa niqaphele into ebalulekile That in the ancient Near East, ukuthi kuleya ndawo kudala every city idolobha had nedolobha what was called the agora. lalinalento ebizwa ngokuthi i-agora. The agora then is a mall today. I-agora yile nto esiyibiza nge-mall thina namhlanje. There were every city had a mall. Idolobha nedolobha In laline-mall the yalo. middle of a mall, Phakathi they would nendawo have, kwe-mall they would have babe nento a temple. babe nethempeli. There were everyone who comes to the city. Ngakho wonke umuntu owayeza edrobheni There would be time where they say, let's stay away from the busy time of shopping. Kwakufika isikhathi la babethi khona ke sime ukuthenga, Let's go to the temple. asiye And ethempelini. when they enter the temple, Bathi babengena they ethempelini remove their shoes. babeyikhumula Because iy'cathulo the shoes were a representation Ngoba iy'cathulo of the zazimele- debt they've picked up zazimele in the ukungcola mall. asebeqoqile la e-mall bethenga. For them to approach the temple, Ukuze bakwazi shoes ukuya had to be ethempelini taken away. iy'cathulo kwakumele Because ziphunyulwe those shoes ngoba lezo would have y'cathulo blocked access between zazovimba them and God. phakathi kwabo noNkulunkulu. Remove Zisuse the sandals. lezo. Now, this is what is said in the Old Testament. Nakho kwesitshelwa Run with eTestamenteni me elidala. to the New Testament. Asigijime ke sekuTestamente In the elisha. New Testament, Kuleli elisha Lazarus dies. uLazaro uyashona. After the death of Lazarus, Emva kokushona kwakhe, Jesus, after 4 days, visits. emva kwey'nsuku ezinye uKristu uyafika. When he visits, Uma efika he is told uyatshelwa that the body has decomposed. ukuthi umzimba kaLazaro There is a usubolile, stench in the grave. sekuze kunephunga Then ethuneni. Jesus went to the grave. UKristu waya kulo When ithuna, the grave had a stench, ithuna when the linephunga, body was decomposed, umzimba usubola. because stench does not remove Jesus from the real life. Ngoba ukuphunga elingathandeki alimqhelisi uKristu empilweni. Are we still together? Amen. Now Jesus is saying to those who were there, Uthi uKristu kulaba babekhona, I want to have access to Lazarus. ngifisa ukuthi ngixhumane But the noLazaro, stone is blocking. kodwa lelitshe lingivalile. Remove the stone. Susani itshe. Now Jesus is saying, Uthi uKristu, I have power to nginamandla remove the stone. okususa But I lelitshe, did not put the stone here. kodwa libekwana yini itshe, nilibekile nina, Remove it. susani. Are we still together? Sisendaweni. Remove the stone. Susani itshe. Now when the stone was removed, Mase lisusiwe itshe, Jesus had an access with Lazarus. uKristu wakwazi And I ukuxhumana want to say noLazaro. to you this evening Ngifisa ukuthi kuwe that namhlanje some of us ukuthi abanye bethu cannot be accessed by Jesus. uKristu akakhona ukufinyelela kithi. Standing at the door, Umile the door emnyango, does not open umnyango awuvuleki because there is a stone between us ngoba and him, kunetshe phakathi kwethu and we naye. can't have that access. Manje akakwazi Some ukuxhumana of nathi. us, the stones we have Ngakho amatshe esinawo is the stone of money. amatshe emali. When we see money, Uma sesibona imali, God disappears in our uNkulunkulu mind. siyamkhohlwa emqondweni. Some of the stones that we have Amanye amatshe esinawo is relationships. amatshe When you obudlelwane. see a woman, Uma ubona owesifazane, God goes away. uNkulunkulu When you see uyakubalekela. a man, Uma ubona owesilisa, God leaves your uNkulunkulu mind. uyafiphala emehlweni akho. Stones Amatshe. that are blocking us. Stones Amanye alawo are matshe our assets. izinto The esinazo, assets that we have, izinto they esiyiphathisiwe block the access. ziyamvimba Some of uNkulunkulu. those stones Amanye are alamatshe the stones of our children. abantwana bethu They block our. amandla And bafike. Jesus is saying today, Uthi uKristu kodwa namhlanje, remove the stones. susani I want lamatshe, to have access ngifisa to you. ukufinyelela kuwe. Some of us, Abanye the bethu stone is education. amatshe They yimfundo, cannot observe the Sabbath well asikwazi nokuthi because the siyithakaselele education is isabatha paramount in their ngoba mind. imfundo ibaluleke kakhulu. Remove the stone. Lisuse lelo Some of tshe. us, Abanye bethu the zip is permanently down. ibhluku elihlezi It lehlisiwe blocks the access. liyamvimba And uNkulunkulu. God is saying Uthi today, uNkulunkulu remove. susa lelo litshe. Remove Susa the stone. lelo litshe. Now, when God was saying to Moses, Uma ethi uNkulunkulu kuMose, remove the sandals, khumula iy'cathulo, he then said to him, usethi kuyena, I have my people nginabantu bami in Egypt. lapha eGibhithe. And in verse 7, he says, Athi kwindimana yesikhombisa, I have heard ngikuzwile their cry. ukukhala kwabo, I have seen ngibonile their misery. ukuhlupheka kwabo, I came down ngehlile to rescue them. ukuba ngibahleke. Where did he come down? Wehlele kuphi? To the bush. Wehlele esihlahleni. He came down Wehlile to rescue them. ukubahlenga. Allow me to tease this a little bit. Ngivumelekile ngithi ukudlala ngayo ke le. Are we still together? Sendawonye. My people are in Egypt. Abantu bami baseGibhithe. The people that God is talking about. Abantu akhuluma ngabo They have been uThixo. in Egypt for 400 years. BasebeseGibhithe iminyaka engama-400. Day one, Ngosuku they lokuqala were praying to God. babekhuleka And God kuNkulunkulu. was silent. Kwathula. Day number 50, Ngosuku they were lwesi-50 praying to God. bakhuleka. God was silent. Kwathula uNkulunkulu. Day number 100, Ngosuku they were lwesi-100 praying to God. babekhuleka. And God was silent. uNkulunkulu wathula. Year number 2, Ngosuku God lwesibili was silent. uNkulunkulu Year wathula. number 3, Ngolwesithathu God was silent. wathula uNkulunkulu. Year number 200, 200 God was silent. uNkulunkulu lokhu Year number ethulile. 300, Ngonyaka God was silent. waqhubeka wathula. And some of them Abanye babo died bafa in the process of praying. befela besefa besakhuleka, kodwa inkhuleko yabo ingazange in their iphendulwe. lifetime. Bephila. And in year 400, Ngonyaka ka-400 God says, uthi uNkulunkulu, I have heard their cries. sengibazwile. In year 400, Ngonyaka ka-400 and he says, uthi, I have seen your misery. sengikubonile ukuhlupheka kwenu. Ngonyaka ka-400 uthi, I came down. ngehlile. Beloved friends, Bazalwane, some of us abanye bethu here today sila namhlanje because ngoba our grandparents abo were okhokho bethu praying for us babesikhulekela before they could see bengakaboni us in the church. sikhona They ebandleni, died. bafa. We are a product of prayer. Siwumphumela waleyo nkhuleko. Amen. The prayers you offer today Imikhuleko eniyikhuleka may not be namhlanje answered in your lifetime, ingathi ingaphenduli but in your uphila, grandchildren, kodwa ngesikhathi sabazukulu bakho God honors your uNkulunkulu prayer. uzowuhlonipha umkhuleko wakho. And he says, Besathi, I come down. ngehlile. Are we still together? Sisendawonye. Then when he says this, Bese mayisekusho lokho he tells Moses, uthi kuMose, I'm the God of your forefathers, ngiwuNkulunkulu the God wawoyisemkhulu, of Abraham, uNkulunkulu the God ka-Abraham, of Isaac, uNkulunkulu the ka-Isaka, God of Jacob. uNkulunkulu kaJakobe. He describes himself. Uyazichaza kuMose. Are we still together? Sisendawonye. Then God continues to say, Besaqhubeka athi uNkulunkulu, You see this uNkulunkulu mountain. uyayibona le ndaba. Remember in verse 1, Khumbule kwindimana yokuqala it is said, kuthiwe This is the mountain of God. le ntaba intaba kaNkulunkulu. Then in verse 12, Bese kuvesi 12 God is saying, uNkulunkulu, My people abantu bami will go through this mountain bazodlula kule ntaba, and they will worship me bangikhonze on this mountain. kule ntaba. Remember, where was this mountain? Khumbula ukuthi ikuphi le In the ntaba. land of Midian. Ilapha Not eMidiyani, in any land affiliated with God. hayi ezweni In the elixhumene land of noNkulunkulu, foreigners. lisezweni In the land of lezihambi, people do not worship lisezweni labantu abangamkhonzi But God uNkulunkulu. says, Kodwa uthi I have the uNkulunkulu, mountain. mina And nginentaba, that mountain, leyo ntaba my people, abami abantu called by my name, ababizwa ngegama lami worship me here. bazokukhonza kule ntaba. Still together. Sendawonye. Then Moses, in verse 12, that was verse 11. Besathi uMose kuvesi 12, bekuvesi 11 lo besikhuluma ngawo. In verse 12, Moses is trying to duck and die. uMose uzama ukucasha ngesithupha kuvesi 12. No, I'm not eloquent. Uthi hayi, anginawo, angilona igagu I lokukhuluma, can't go and help. angeke ngikwazi ukuyolekelela. Are we still together? Sisendawonye. Are you with me? Then God says, "Don't worry, Bese athi uNkulunkulu cha I ungakhathazeki. have a plan. Kunohlelo engilenzile. I have a plan. Nginalo uhlelo. Your brother Umfowenu will assist you." uzokulekelela. How many times Kukangaki have you tried to run away from God? la uzama ukumbalekela khona And God uNkulunkulu? tells you, Ah, uNkulunkulu "I kuwe have a plan." nginohlelo. There is a backup plan. Kukhona uhlelo olukhona. You remember when God wanted to have a prophet? Siyakhumbula uNkulunkulu efisa ukuba nomprofeti. The first black man ran away. Undoda yokuqala eyayiwumuntu omnyama And God yabaleka. said, "I have a sickly woman who's going to be your backup." Wasethi kukhona owesifazane ogulayo ozokulekelela. God will always have uNkulunkulu uyohlala njalo a plan. eba nohlelo. Now Moses is saying, Uthi ke uMose, "I hear you, God. ngiyakuzwa uNkulunkulu. When I go to the sons of Israel, Uma ngiya kubantwana bakwa-Israyeli they will ask me, bazongibuza. 'We hear that this is God of Abraham. Siyezwa ukuthi uNkulunkulu And ka-Abrahama. we hear that this is God of Isaac and Siyezwa Jacob.' ukuthi uNkulunkulu ka-Isaka noJakobe. But our challenge is, Kodwa eyethu inkinga what is his name?" ubani igama lakhe? Are we still together? Sisendawonye. We hear that is the God of Abraham. Siyezwa ukuthi uNkulunkulu ka-Abrahama. But what is his name? Kodwa masimbiza sithi ubani? Are we still together? Sisendawonye. Now God answers. Uyaphendula uNkulunkulu. That man who's sleeping there, I want him to wake. Fisa avuke uMacingwane. Yes, I want him to wake up because I want him to hear this. Ngifisa yizwe naye le. Thank you very much, Macingwane. I want you to listen to what I'm going to say. Ngifisa uyizwe lento Macingwane ungadini. Are we still together? Sisendawonye. Now, God is answering. uNkulunkulu uyaphendula. That this is where there is a problem. Nakhu ke la kunengxaki In khona. the translations we are using. Ngeyihumusho thina And I'm esiyisebenzisayo. going to explain this slowly Ngizoyichaza kahle so that lento it does not miss your mind. ukuze ingasiphuki. All right? In your Bible, Kwelakhe iBhayibheli God says, uthi uThixo "I am nginguye who I am. enginguye. Go and tell the sons of Israel Hamba uyobatshela abantwana that I bakwa-Israyeli am ukuthi has sent you." nginguye onginguye ukuthumile. Is that correct? Is that not what your Zulu translation Ayisho says? nje ithi ungikhona ungithumile. Is that not what? Ayisho njalo. It's saying that, ne? All right. I want you to traverse with me. Ngifisa uhambisane nami. All right? You must remember Kufanele ukhumbule that the Old Testament ukuthi iTestamente elidala is written in Hebrew, libhalwe ngesiHebheru, not in English alibhaliwe or in ngesilungu any other language. noma olunye ulimi. English is a translation. Isilungu naso siyisihumusho, isiZulu is a translation. nesiZulu They siyisihumusho. are not the original language. Asilo akuwona In ulimi kwabhalwa the ngalo. original language, Kulo limi kwakubhalwe this ngalo. is what it says. Isho kanje le ndima. Me and you are going to speak Hebrew now. Sizokhuluma isiHebheru It kulo. says, Ithi Eye, eye Asher, asher Eye. eye. Can you say that with Singakusho me? lokho? Eye, Asher, Eye. Right. How is that translated? Kuhunyushwa kanjani ke lokho? This is how it's translated. Kuhunyushwa kanje. In Hebrew, in the Hebrew mind, Ngomqondo wobuHebheru there are two tenses, if I may use it loosely. kuney'nkathi ezimbili. We normally call it aspects. Siyaye sikhulume ngokuthi kunokubuka There are okubili. two tenses. Kuney'nkathi ezimbili. There is past tense Kunesikhathi and esidlulile there is future tense. nesikhathi We esizayo. do not have the present tense. Asikho isikhathi esikuso ngesiHebheru. Are you with me? Sisendawonye. Immediately, you must now see that if there is a verse that puts the present tense, it's a mistranslation of the Hebrew text. Ngaleyo ndlela kufanele ukuthi mawufunda kwesakhe isihumusho kukhulunywa ngesikhathi esikuso uqonde ukuthi akuhunyushiwe ngendlela. Still together. Sisendawonye. In Hebrew, NgesiHebheru if we are building this hall, uma sakha leli hholo, Are we still together? Sendawonye. And we are only left with the roof. No, with the ceiling. Uthola ukusesalelwe usilingi nje kuphela. All right? You say in isiZulu, Sithi thina ngesintu "I have built this house." sesiyakhile lendlu. Can you see that? In Hebrew, NgesiHebheru if you have not finished it, uma ungakayifuleli it can never be in the past. Ayisoze yaba It will always sesikhathini be in the esemuva. future. Ukwakha kwakho When you hlezi ukhomba speak to phambili. me, Bese you mawukhuluma are nami going to say, uzothi "I am building this house." ngakha lendlu. Remember what is remaining in the house? Ukhumbula ukuthi It's kuseleni. just the ceiling. Kusele usilingi But in kuphela. Hebrew, Kodwa ngesiHebheru in the future. kusasephambili ukuqeda kwakho. Even if Nakuba it's a plug that is not done sekushoda yet, iplaki nje kuphela in kagesi. Hebrew you are going to say, NgesiHebheru uzothi "I will be building a house." ngizobe ngisazokwakha Because you have not completed the building. ngoba ukaqedi isakhiwo. You with me? Sisendawonye. Therefore, the verse now says, Ngathi iBhayibheli ithi indimana eye Asher, asher Eyeh. eye. Let's translate it Asihumushe so that we have the Hebrew mind ukuze sithole that umqondo holds the wesiHebheru text. owabhala le ndimana. Still together. Sisendawonye. Then in Hebrew it is, Ithi ngesiHebheru "I will be," ngizakuba. not "I am." Ayisho ukuthi nginguye. "I will be." Ngizakuba. Still together. Sisendawonye. Who I ought to be. Ekumele ngibe nguye. Eyeh, asher, eyeh. Eye asher I aye. will be Ngizakuba. who I ought to be. Yilo ekumele ngibe nguye. You with me? Sisendawonye. Listen to the question. Lalela kumbuzo. The question is Uthi not, umbuzo. is not Awuthi umbuzo. "What is your name?" Lithini igama lakho? The question is, Uthi umbuzo. when I go Uma ngiya to the sons of Israel, kubantwana bakwa-Israyeli. that is future. Inkathi When I ezayo leyo. go Uma to the ngiya sons of Israel, kubantwana when bakwa-Israyeli. they ask me, Uma bengibuza "What is your name?" ukuthi ubani igama What lakho, will I say? ngizothini kubo? Therefore, here Moses is dealing with the future, uMose and ukhuluma ngesikhathi God esizayo. responds by the future. NoNkulunkulu aphendule ngesikhathi esizayo. Still together? Sisendawonye. Now the reason why there is future here, Isizathu esenza ukuthi kube it is nesikhathi esizayo because la. the question demands that God expatiates on the future. Ngoba umbuzo ufuna ukuthi uNkulunkulu akhulumise ikusasa. Still together? Sisendawonye. Let's put that one away for a second. Ake siyifake efrijini. The question is, Uthi umbuzo "What is your name?" uMonde. No, that's the question. Umbuzo What is uthi your name? ubani igama lakho? Yes. Then the answer is Impendulo in ithi your Bibles, eBhayibhelini lakho "I am nginguye who I am." enginguye. And today I want you to say, Ngifisa ukuthi namhlanje "I will be ngizakuba who I ought to be." yilo ekumele ngibe nguye. Are we still together? Sisendawonye. I will be who I ought to be. Ngizokuba yilo ekumele ngibe nguye. Let me tell you this. Ake ngikutshele lokhu. I have taught students Ngibafundisile who were abafundi doing theology ababefunda for ezobufundisi. 15 years. Isengibafundisa iminyaka If I ewu-15. had asked a student, Uma ngangimbuzile "What umfundi is your name?" ukuthi ubani igama And the lakho, student comes to me and says, bese angiphendule athi "I will be who I ought to be," ngizakuba yilo ekumele ngibe nguye, that student would get a zero wayezofeyila nje. with the ears, Athola uzero uqande namadlebe the mouth, nomlomo and the eyes. namehlo. Because you are not answering what I'm asking. Ngoba wayezobe engaphenduli into engiyibuzayo. Are you with me? Sisendawonye. There is a problem with the divinity in how divinity answers. Kunenkinga ebungcweleni ephathelene nokuthi ubungcwele buphendula kanjani. What is your name? Igama lakho ubani? I will be who I ought to be. Ngizoba wuye kumele ngibe nguye. Remember, in the New Testament, Khumbula eTestamentini the elisha disciples were sent from prison abafundi basuswe to ejele Jesus. To Jesus. beya kuJesu To ask him, ukuba bambuze "Are you the Messiah? engabe nguwe yini Or must uMesiya we wait for noma another?" kumele silinde omunye. The answer is simple. Yathi impendulo ilula. Yes, I am. Yebo nginguye. No, I am not. Cha But nangiyena. Jesus is saying, Kodwa uKristu the mayephendula lame ayisholo. Isosha seziyahamba. The blind Abangaboni can see. sebeyabona. The dead Abefile are resurrected. bavusiwe. The sick are Abagulayo healed. But the baphilisiwe. question is, Kodwa umbuzo, are you the Messiah? unguye na uMesiya wena? Are we still together? Sisendawonye. When divinity answers, Uma ubungcwele sebuphendula, divinity does not answer according to our expectation. akuphenduli ngangokulindela kwethu. Because Jesus is saying to himself, Ngoba uthi uJesu ekhulumisana naye, the Messiah uMesiya heals the sick. uyabaphilisa abagulayo. The Messiah uMesiya makes the lame to walk. uyayisukumisa ishosha. The Messiah uMesiya resurrects those who are dead. uyabavusa abafile. The Messiah uMesiya is making the blind to see. uvula amehlo ey'mpumputhe. Therefore, Jesus Ngakho uKristu is saying to John, uthi kuJohane, the function of the Messiah, ukusebenza I am kukaMesiya doing. ngiyakwenza Make a decision Enze if sakhe I am a isinqumo. Messiah or ukuthi not. nginguye yini noma cha. Are we still? Sisendawonye. Now God is saying in the Old Testament, I will be who I ought to be. Ngiza kuba yilo ekumele ngibe nguye. All right? Sisendawonye. What does that mean? Chaza ukuthini lokho? It simply means Kusho ukuthi when Moses was saying, uMose mayethi what will I say you are? ngizothi ungubani In a moment, ngaleso in sikhathi a twinkling of an eye, ngokuphazima kweso God left Mount Horeb. uNkulunkulu He washintsha went kuHoreb to Egypt. waya He eGibhithe took a route from Egypt. He took a route wathatha indlela from Egypt esuka to eGibhithe the promised land. waya ezweni lesithembiso. When he was walking, Wathi he hamba discovered that wasebona there are problems on the road. ukuthi kuneyinkinga la The endleleni. first problem that he Inkinga discovered yokuqala was ayibonayo on the road. ukuthi la ndlela There is no checkers. akuyikho indawo There yokuthenga, is no Woolworths. ayikho indawo And therefore he prepared food for her wasebalungiselela so that ukudla there is no one who's hungry. ukuze angabi khona He olambayo. then walked again Waqhubeka wahamba and uNkulunkulu discovered that wasethola there is no marker, ukuthi ayikho indawo yokuthenga iy'mpahla, there is no foshini, akekho ufoshini. and therefore Ngakho-ke he made the wenza clothing that iy'mpahla they will live with ababezophuma in ngazo Egypt to eGibhithe be durable ukuthi for 40 ziqine years. iziqine iminyaka ewu-40. Then he walked again Waseyaqhubeka and uThixo discovered wathola that there will be no ukuthi water kuzoshoda in the amanzi desert. la And ogwadule. he made sure that Waseqinisekisa there are sweeteners ukuthi that kunamanzi are going to aqothe change the taste of the water. azoshintsha ukuthi While he kunoshukela is oshintsha amanzi. checking there, Ngesikhathi he esabheka discovered wathola that there is no pharmacy. ukuthi azikho indawo zokuthola la And he ogwadule. created one. Wase Because in the wayakha desert, there were snakes. ngoba ogwadule kwakuney'nyoka In the desert, there were snakes. kwakuney'nyoka. Are we still together? Sisendawonye. Therefore, the problem they are going to experience Ngakho iy'nkinga abazohlangabezana is nazo to be beaten by snakes. ukuthi babezolunywa Therefore, zinyoka. God's pharmacy, Ngakho-ke when umtholampilo the snake kaNkulunkulu bites, umnyoka mayikuluma look at the snake. ubuka When the isinyoka snake bites, mayikuluma look at the buka snake. le nyoka. Your healing Ukuphiliswa is in kwakho the snake. ukuleya nyoka. Amen. Are we still together? Sisendawonye. The doctors in the room will know Odokotela bakhona bazokwazi that serum, ukuthi which is a medicine for snake bites, ukuthi ikhambi lokulunywa yinyoka ezinoshevu is made out of venom. likhandwa ngalo shevu. Are we still together? Sisendawonye. The snake bites, Inyoka iyaluma, the poison heals. ushevu eluma ngawo inyoka uyaphilisa. Are we still together? Sisendawonye. When the snake bites you, Uma inyoka iluma, you look at the snake. ubuka inyoka. When the snake bites, Mayikuluma, you look at the snake. ubuka inyoka. That was God's pharmacy. Kwakuyilona mtholampilo Are we still kaNkulunkulu. together? And Sisendawonye. then he discovered Bese yathola that on ukuthi this route, ukuthi kule there ndlela are giants that are going to kuney'dlakela stop my people ezizobanqanda abantu from babo going to the promised ukuthi land. bafike ezweni He lesithembiso. made them humble. Wase He wabathobisa, made them timid. wabenza bathaba. But when he had traversed to the promised Kwathi land, mayesefikile ezweni he lesithembiso, came back wabuya and he said to Moses, wasephendula uMose. Your question is, Umbuzo wakho uthi who will I be? Ndiza kuba And my ngubani? answer is, Eyami from the impendulo, time they leave Egypt, ukusuka ekuphumeni kwabo eGibhithe, ngiza who kuba I ought to be yilowo ekumele in ngibe their nguye journey, ehambweni labo beya ezweni I will lesithembiso. be who Ngizoba I ought to be. yilokhu abakudingayo. Oh, yes. Are we still together? Sisendawonye. This is what God has done in your life. Yilokhu uNkulunkulu akwenzile kweyakhe impilo. When you were born, Ngesikhathi uzalwa, He took a journey wathatha from uhambo the day you were born ukusukelela to the osukwini owazalwa day ngayo, you are going to die. waze wafika osukwini ozothula There ngalo. are so many holes Ziningi iy'godi that He passed through. adlula He kuzo, tried to close those holes wazama so ukuyivala that when you go through them, ukuze wena mawusufika you kuzo are not in a vulnerable situation. ungazitholi usengozini. That's why the Bible says Yingakho lithi there iBhayibheli is no temptation akukho kulingwa that is beyond okungaphezu your way of handling it. okungale kwamandla akho, Because every temptation, ngoba sonke isilingo before it comes to you, ngaphambi kokuba sifike it kuwena goes to God siqala and kuThixo He weighs it. asikale. When the temptation is bigger than you, Uma isilingo singaphezu kwakho, uNkulunkulu there is no uyasinqamula. temptation Asikho that He isilingo allows asivumelayo come to you. ukuthi sifike kuwena Wena ongenamandla wayo. Therefore, every temptation Ngakho sonke that isilingo comes your way, esifike kuwe, God is confident uNkulunkulu you unethemba are going to overpower ukuthi it. uzosinqoba leso He silingo. gets disappointed Uyabe kube when he has seyaphoxeka weighed the temptation Ube sesikalile and given isilingo. you power to Wakunika overcome amandla ukuthi it, and you usinqobe, become a weakling in the bese process. wena uba uteyeye kulesi silingo. Still together. Sendawonye. I will be Ngiza kuba who I ought to be. yilo ekumele ngibe nguye. And I want to say to you this evening, Ngifisa ukuthi kini namhlanje, you are crying uyakhala, about your circumstances ukhaliswa izimo zakho and your situation. nesimo obhekane naso. Allow me to say, Ngivumele ngithi le situation wena odlula kuyona, that situation leso simo is equal to you. silingene nawe. Yeah. That situation Leso simo odlula kuso is equal to you. silingene namandla. God has given you uNkulunkulu ukunikile Power. amandla ability nokwazi to nokukhona confront that ukuthi situation. uqondane nalesi The simo. situation may be poverty. Kungenzeka ukuthi isimo And you yikuhlupheka, say, I can't go beyond this. bese uthi angisakhoni God ukuqhubeka. has weighed it. uNkulunkulu seyiqalile He has lenhlupheko, given you power wakunika amandla to go beyond. ukuthi uqhubeke uye The phambili. situation may be education. Kungenzeka ukuthi isimo imfundo, God has given you power ukunikile to amandla confront it ukuthi uqondane and become naso, successful uphumelele without that education. ungayitholanga leyo He has mfundo. given you power. Ukunikile lawo mandla. Don't give up. Don't Ungayekeleli, lose hope. ungadilibali, Don't be envious of another futhi person. ungafuni okomunye. Whatever you are going through, Lokho obhekane God has nakho, weighed it uNkulunkulu and ukalile given you power wasekunika to amandla overcome. ukuthi uqobe. And when you leave this camp meeting, Uma usuwashiya la madokodo, you must know kufanele wazi if you are a man, uma umuntu wesilisa, there's no woman that can tempt you akekho umuntu wesifazane okwazi ukuphila, because you are given power ngoba to wanikiwa amandla overcome that temptation. ukuthi usinqobe leso There's no silingo. woman Akekho wesifazane, that is, or there's no man that is going to tempt you if you are a lady. akekho wesilisa ozokulinga uma umuntu wesifazane. If he does so, Uma ekwenza, you are given power wanikiwa to amandla handle it. ukuthi unqobe lo. There is no temptation Asikho that is going to isilingo come your way. esizoza kuwe And God has not empowered you. uNkulunkulu angakunika We ngamandla. are empowered Sinikiwa by amandla, God. sinikwa But uThixo, most of us, kodwa abaningi we bethu are crying. We siyakhala, are blaming God. Siyamsola We are uNkulunkulu. blaming others. sisola nabanye. Remember. Khumbula, As you go through that uma situation, usukudlula kuleso simo, you are empowered unikiwa amandla to deal with it. ukuthi uqondane naso. Hallelujah. And this evening, Namhlanje I want to pray with someone ngifisa ukuthi ngikhuleke nothile who said, othi I had thought bengicabanga that my circumstance ukuthi isimo sami is beyond me. Singale kwamandla ami. But today, Kodwa namhlanje I thank God ngiyambonga uNkulunkulu that He has given me power ngokuthi unginikile to amandla overcome okusinqoba my situation. lesi simo. I want to pray for you. Ngifisa And I ukukukhulekela. want you to stand if you are saying, Ngifisa ume ngenyawo uma usho njalo. my circumstances. Mawuthi esami I isimo thought I don't have power. bengithi anginawo But amandla today, kodwa namhlanje I am happy to know ngiyakujabulela that you ukwazi have given me the power ukuthi uNkulunkulu unginikile to amandla overcome it. okusinqoba lesi I want you to simo. stand. Ngifisa ume I'm ngenyawo going to pray for you sizokhuleka so that God strengthens you. ukuze uNkulunkulu aqinise. Let's bow our heads for prayer. Sikhuleke. Our kind and loving Father, we come before thy throne this evening. We have been not sure that you are able to help us overcome things in life. We're standing up, Lord, because we have situations that we see they are beyond our control. But today, Lord, we have learned something, that every situation that comes our way, you have given us power to overcome it. And at this time, Lord, we want to invoke that power so that when we leave this camp meeting, we are able to confront our circumstances through the power that God has given us. And we are praying in a very special way, dear Lord, that in our minds, in our hearts, remain with us. You have said, Lord, in your word, you are standing at the door and knocking. Help us, Lord, to open so that you can dine with us and we dine with you. There is no power if there is no relationship with God. There is no power if, as branches, we are not attached to the vine. Help us, Lord, to remain attached so that we can have that power to challenge situations in our life. Bless us, Lord. Keep us focused. Thank you for letting us know that in our journey, you have already traversed it and you have already closed the gaps that are there so that we can walk freely because you are in control. Bless us, keep us faithful and focused in thee. In your name, Lord, we pray. Amen.